ס'האלט מיט די גמרא, דף נ עמוד א', לא הקריבו כבש בבוקר, פיר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דער חודש סליחות פאנצע, רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום. תענית אסתר נאכמיטאג. געשטאנען אין די משנה, לא הקריבו כבש בבוקר, אויב האט מען נישט מקריב געווען די תמיד של שחר אינדערפרי, יקריבו בין הערבים זאל מען עס מקריב זיין ביינאכט. רבי שמעון זאגט, ווען איז דאס געזאגט געווארן אז מען קען מקריב זיין די ביינאכט אפילו מען האט נישט מקריב געווען אינדערפרי, ווען מען געווען א אונס אדער א שוגג. אבער אויב איז מען געווען א מזיד און מען האט נישט מקריב געווען די כבש בבוקר, sorry, דו קענסט נישט מקריב זיין ביינאכט. אזוי אויך אויב מען האט נישט מקריב געווען די מקטיר געווען די קטורת אינדערפרי, קען מען יא מקטיר זיין בין הערבים. אמר רבי שמעון, וכולה היתה קריבה בין הערבים, ווען מען האט געברענגט ביינאכט די קטורת האט מען מקטיר געווען די גאנצע זאך. פארוואס שאין מחנכין את מזבח הזהב ווייל מ'איז נישט מחנך די מזבח הזהב אלא בקטורת הסמים פון די בין הערבים און נישט די מזבח העולה נאר מיט די תמיד של שחר וכו'. פרעגט די גמרא, חינוך מאן דכר שמיה, ווי קומט דא אריין וועגן מחנך זיין די מזבח מיט די מזבח הזהב מיט די מזבח החיצון, ווער רעדט בכלל וועגן מחנך זיין מזבחות דא אין די משנה? זאגט די גמרא חסורי מחסרא והכי קתני, עס פעלט אביסעלע ווערטער, אזוי דארף מען לערנען. לא יקריבו כבש בבוקר, טאמער מען האט נישט מקריב געווען די תמיד של שחר, לא יקריבו בין הערבים, זאל מען נישט מקריב זיין די תמיד של בין הערבים. נאר במה דברים אמורים, ווען איז דאס געזאגט געווארן דער rule, אויב מען האט נישט געטון אינדערפרי קען מען נישט טון ביינאכט, שלא נתחנך המזבח, מען האט נאכנישט גענוצט דעם מזבח, און היות דער מזבח ווערט נאר נתחנך דורך די תמיד של שחר, אויב אזוי if you missed the day, האסט נאכנישט געטון די תמיד של שחר, קענסטו נישט יעצט ברענגען די תמיד של בין הערבים, ווייל דער ערשטער קען נישט זיין פון ביינאכט. אבל, טאמער ס'איז א גרינעם דינסטאג, נתחנך המזבח, מ'האט שוין מקריב געווען אויף דעם מזבח עטליכע מאל, אבער פונקט היינט האט מען נישט מקריב געווען די תמיד של שחר, יקריבו בין הערבים קען מען יא ברענגען די בין הערבים, אין other words די ערשטע מאל קען נישט זיין די פון ביינאכט, אבער די טאמער מ'האט עס שוין גענוצט איינמאל, אפילו מ'האט געסקיפט אינדערפרי קען מען נאך מקריב זיין פון ביינאכט. אמר רבי שמעון, אימתי, ווען איז געזאגט געווארן די הלכה? בזמן שהיו אנוסין או שוגגין, טאמער ס'איז געשען א אונס אדער מ'איז געווען א שוגג, מ'האט פארגעסן מקריב צו זיין, whatever it should be. אבל אם היו מזידין, אויב מ'האט געוואוסט וואס מ'טוט און מ'האט נישט מקריב געווען, ולא הקריבו כבש בבוקר, מ'האט מיט כוונה נישט מקריב געווען די כבש פון די פרי, די תמיד של שחר, לא יקריבו בין הערבים זאל מען נישט מקריב זיין די כבש בין הערבים. און די משנה זאגט ווייטער, אם לא הקטירו קטורת בבוקר, אויב מ'האט נישט מקטיר געווען די קטורת אין די פרי, אפילו אויב ס'איז געווען א מזיד, גאנ דא איז א חידוש, אפילו ס'איז געווען א מזיד, יקטירו בין הערבים קען מען יא ברענגען די קטורת פון ביינאכט, even though די מזבח הזהב האט נאך נישט מחנך געווען. קומט אויס לויט דעם, די מימרא לגבי חינוך מזבח העולה קומט מסביר צו זיין די reason פון די תנא קמא, אז אויב מ'האט נאכנישט מחנך געווען די מזבח של די מזבח די מ'האט נאכנישט מחנך געווען די מזבח מיט די תמיד של שחר, דעמאלס זאל מען נישט מקריב זיין די תמיד של בין הערבים. ווייל מנא הני מילי, פון ווי ווייסט מען דאס טאקע? ווי ווייסט מען די הלכה אז אויב מען האט נאכנישט מחנך געווען די מזבח מיט די תמיד של שחר גייט מען נישט מקריב זיין די תמיד של בין הערבים? תנו רבנן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די חנוכת המשכן, את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערבים, איז משמע דער צווייטער, שני בין הערבים, number two קען זיין ביינאכט, אבער ולא ראשון בין הערבים, דער ערשטער קען נישט זיין ביינאכט, so אויב האט מען נישט מקריב געווען די תמיד של שחר, קען מען נישט מקריב זיין די תמיד של בין הערבים יענע טאג. אבער במה דברים אמורים, ווען איז דאס געזאגט געווארן? שלא נתחנך המזבח, מען האט נאכנישט מחנך געווען די מזבח מיט א תמיד של שחר. אבל נתחנך המזבח, once די מזבח was in use already, אפילו שור ב אפילו ראשון בין הערבים, אפילו אויב היינט האט מען for whatever reason נישט מקריב געווען די ערשטע, אינדערפרי קען מען נאך אלץ מקריב זיין די תמיד של בין הערבים. so די ערשטע פסוק שטייט אין פרשת תצוה. דארט רעדט מען וועגן די חינוך המשכן, דארט איז קלאר די תורה וויל די ערשטע זאל זיין די כבש בבוקר און נאר נאכדעם די שני זאל זיין בין הערבים, נישט נאר של בין הערבים און סקיפן completely די של שחר. די צווייטע פסוק שטייט אין פרשת פנחס, דארט רעדט מען וועגן די קרבן התמיד פון יעדן טאג, דארט שטייט טאקע נישט די כבש של בוקר, מען קען אנהייבן מיט די עבודה פון ביינאכט, if that's the only one you have, that's fine. אבער מען זעט אז די ערשטע מאל איז דא א special image, א special מהלך, א special סדר ווי אזוי ס'דארף זיין. כ'האב שוין אמאל דערמאנט, אמאל איז געזעצן די הייליגע בעלזער רב, רבי אהר'לע בעלזער געזעצן צוזאמען מיטן טשעבינער רב ביי א בר מצוה, און דער בר מצוה בחור האט געבענטשט אויפן כוס, און אזוי ווי רוב בחורים, מ'האט געטרינקען, האט ער געטרינקען אביסל און ער האט געסטאפט. האט דער בעלזער רב אים געזאגט, נו נו, ער האט אים מרמז געווען ער זאל ווייטער טרינקען, האט ער געטרינקען נאך אביסל, האט ער ווייטער געזאגט נו נו נו, עטליכע מאל ביז ער האט געענדיגט די גאנצע כוס. דער טשעבינער רב האט געוואטשט וואס גייט דא פאר, איז ווען ער האט געענדיגט פרעגט ער אים, ילמדנו רבינו, וואס גייט דא פאר, אונז ווייסט מען אין די גמרא עטליכע פלעצער אז. רוב כוס איז אזוי ווי די גאנצע, פארוואס פעלט אויס צו טרינקען די גאנצע כוס? האט די הייליגע בעלזער רב געענטפערט, מען זעט דא אין די גמרא אז די ערשטע מאל ווען מען איז מחנך א זאך, מען איז מחנך די מזבח, דארף עס זיין אויף די ריכטיגע סדר בשלימות גמור. so די ערשטע מאל וואס די בר מצוה בחור בענטשט אויפן כוס, זאל ער נישט מיקל זיין אזוי ווי די שיטה איז אז רוב כוס איז גענוג, נאר די first time at least do it right completely. האט רבי דוד שמואל צוגעלייגט, קען זיין דאס איז די reason וואס ווערט גע'פסק'נט אין שלחן ערוך מען טאר נישט טועם זיין אפילו א כל שהוא פאר ליינען די מגילה, די עולם ווייסט אפשר נישט אזוי פיל דערוועגן אבער ביינאכט נאך די תענית מען איז desperate מען וויל עפעס עסן, א חולה איז א אנדערע דין, פרעג א רב, אבער א נארמאלער מענטש וואס איז okay ער איז זייער זייער הונגעריג ס'איז אים שווער אפילו א שלונג וואסער זאל מען נישט נעמען, לכאורה פארוואס האט מען אזוי שטארק מחמיר געווען דא? מען זעט אפילו. אסאך מצוות איז אסור בטעימה, אבער אינדערפרי ביי די מגילה ליינען זעט מען מ'טרינקט יא קאווע פארדעם, so פארוואס ביינאכט איז מען אזוי שטארק מחמיר? האט רבי דוד שמואל געזאגט, based אויף וואס די מעשה וואס האבן יעצט געשמועסט קען מען זאגן אזוי, ס'איז ידיעה פון קדושת לוי אז דורך ליינען די מגילה ווערט דער מענטש ממש אויסגערייניגט אינגאנצן, ער ווערט כמעט אזוי ווי א בריה חדשה, ס'איז א קבלת התורה אינגאנצן פון ניי, אויב אזוי basically פורים ביינאכט ווערט מען נאכאמאל בר מצוה, פון א בחינה at least, so מ'איז מחנך קבלת התורה די ערשטע מאל דארף עס זיין אויפן העכסטן אופן וואס קען נאר זיין און ממילא זאל מען נישט טרינקען אפילו א כל שהוא גארנישט פאר מ'הערט די מגילה. געשטאנען ווייטער אין די ברייתא, אמר רבי שמעון, אימתי, ווען איז געזאגט געווארן די הלכה בזמן שהיו אנוסין או שוגגין, אדער מ'איז געווען א אונס אדער א שוגג. אבל אם היו מזידין, אויב האט מען געוואוסט וואס מען טוט, ולא הקריבו כבש בבוקר, מען האט נישט מקריב געווען די כבש פון אינדערפרי, לא יקריבו בין הערבים, אפילו די מזבח האט מען שוין גענוצט עטליכע מאל, ווייל חזל האבן גע'קנס'ט די כהן וואס האט געדארפט טון די עבודה, ביסט געווען פויל אינדערפרי, אויב אזוי טו עס נישט ביינאכט. לא יקטירו קטורת בבוקר, טאמער האט מען נישט מקטיר געווען די קטורת, אפילו במזיד, יקטירו בין הערבים. פרעגט די גמרא back צו די תמיד של שחר, וכהנים חטאו מזבח בטל, וואס punish סטו דעם מזבח ווייל דער כהן איז געווען א בעל עבירה, ער האט נישט מקריב געווען, פארוואס זאלסטו punish ן דעם מזבח ער זאל אויך נישט באקומען די תמיד של בין הערבים? אמר רבא האט רבא געזאגט ביסט גערעכט מען punish ט נישט דעם מזבח מען punish ט די כהן, הכי קאמר רבי שמעון מיינט אזוי צו זאגן, לא הקריבו הן, די כהנים וואס האבן געדארפט טוהן די תמיד של שחר זיי האבן עס נישט געטוהן, they lost their chance זיי קענען אפילו אויך נישט טוהן די תמיד של בין הערבים, אבל אחרים יקריבו, אנדערע כהנים קענען עס טוהן, זיי האט מען גע punish ט, בדרך כלל דער וואס האט עס געטוהן אינדערפרי האט עס געטוהן ביינאכט, אבער since זיי האבן neglected זייער duties אינדערפרי גייט מען זיי נישט לאזן ביינאכט as well. שטייט אבער ווייטער אין די ברייתא לא יקטירו קטורת בבוקר אפילו במזיד האט מען נישט מקטיר געווען די קטורת, יקטירו בין הערבים קען מען עס יא טוהן ביינאכט. פארוואס? דכיון דלא שכיחא איז נישט מסתבר, ס'איז נישט אזא common זאך, מ'האט עס נאר געטון צוויי מאל אין טאג, און מעשרה און אויך איז מען געווארן רייך דורך דעם, אויב אזוי חביבי להו ולא פשעי, כהנים האבן עס זייער ליב און ווייל מ'גייט נישט פושע זיין האט מען נישט געדארפט קנס'ענען. so even though די עולת תמיד איז אויך געווען צוויי מאל אין טאג, וואס זאגסטו מיך, די קטורת איז צוויי מאל אין טאג, די תמיד איז אויך געווען צוויי מאל אין טאג, אבער ווי נישט ווי, עולות האט מען געברענגט עטליכע מאל אין טאג, ס'איז געווען במשך די טאג האט מען געברענגט עטליכע עטליכע עולות ממילא it's not so unique, מה שאין כן די קטורת איז נאר געווען צוויי מאל. א אנדערע פשט זאגט רשי אז די קטורת איז considered נישט א common זאך ווייל א כהן האט קיינמאל נישט געהאט קיין צווייטע chance עס צו טון, די גמרא זאגט אין יומא, די משנה זאגט אין יומא, מעולם לא שנה אדם בה, קיינער האט נישט געהאט קיין second chance עס צו טון און ממילא קיינער האט נישט neglected זיין duty, איינמאל ער האט געוואנען די גורל ער האט געהאט די זכי' צו טון די קטורת, האט ער געמאכט זיכער עס צו טון אינדערפרי, ביינאכט, he never let it go past him. מ'זעט היינטיגע צייטן אויך ווען ס'קומט צו סגולות פאר פרנסה גייט קיינער נישט דורכלאזן, מ'זעט ביי סנדקאות מענטשן חלש'ן, כ'דענק ס'איז געווען א איד אמאל וואס איז געגאנגען אין תפיסה און האט ער געבעטן געזאגט ער וועט צאלן 10,000 דאלער ער וויל אריינכאפן די מצוה פאר ער גייט אריין אין תפיסה, מענטשן צאלן גרויסע געלטער, שטייט אויך ביי סנדקאות עשירות און מ'זעט מ'פארפאסט עס נישט, די רמ"א שרייבט אז מ'זאל טאקע נישט געבן פאר די זעלבע מענטש צוויי מאל חוץ פון א רבי obviously אבער זיי זאלן נישט געבן די זעלבע מענטש זאל האבן סנדקאות אזוי ווי מ'זעט דא ביי די קטורת די משנה זאגט מ'האט עס קיינמאל נישט געגעבן צוויי מאל אזוי אויך פרשת המן זעט מען מענטשן זענען זייער שטארק מקפיד שביעי של פסח איז מען מדקדק בביזת הים יעדע איינער לויט זיין מדריגה איינער טאנצט איינער זינגט איינער גייט צום טיש יעדע איינער האט זיין עבודה אבער everybody is gonna be involved ווען ס'קומט צו פרנסה. אין די מתיבתא גמרא ברענגט ער אז איינער האט געפרעגט פון רבי חיים קרייזווירט, מען זעט אז plenty מענטשן האבן זענען געווען סנדק, און נישט יעדער איינער איז געווארן א עושר, וואס איז פשט? האט ער געזאגט ער האט געהערט אמאל פון א תימנ'ער רב, אזוי ברענגט ער דארטן, אז די סנדק ביי זיי ביי די תימנ'ער, דער סנדק נעמט אלע כיבודים, ער הייבט אן מיט די קוואטע, ער ברענגט עס אריין, ער לייגט עס אראפ, ער זיצט און האלט די קינד בשעת די ברית, דער סנדקאות די מעובד און ער ברענגט צוריק די קינד, דאס הייסט א סנדק, אלעס, קען זיין פארדעם, ביי אונז פירט מען זיך אז מען טיילט עס איין צווישן עטליכע כיבודים, פארדעם ווערט מען נישט קיין עושר. ברענגט ער דארטן אז די נעקסטע מאל מען האט אים מכבד געווען מיט סנדקאות, רבי חיים קרייזווירט האט ער זיך אויסגענומען דווקא מיט די תנאי, ער האט אנגענומען אלעס. ער זאגט אים, within a few days האט ער באקומען א הודעה פון א lawyer אז איינער האט אים איבערגעלאזט עפעס א ירושה, א סכום נכבד, א שיינע amount, און ממילא. זעט עס איז מקוים געווארן. רבי אברהם גאנאכאווסקי שרייבט אז איינער האט אים מכבד געווען בסנדקאות, ער איז נתעורר געווארן פון די כיבוד, האט ער בשעת מעשה מקבל געווען ער גייט מער נישט קוקן אין קיין צייטונגען. זאגט ער ער פילט אז די עשירות וואס ער האט באקומען, וואס מען זאגט צו וועגן די סגולה פון סנדקאות, אז ער האט פארדינט אסאך צייט אין טאג, ער פלעגט waste ן לפי ערכו מסתמא אפאר סעקונדעס אין טאג האט ער געבליקט אויף headlines אבער על כל פנים ער האט פארדינט עטליכע מינוטן צו שעה'ן אין טאג whatever it was ווייל ער האט אכטונג געגעבן און האט נישט געקוקט אויף קיין צייטונגען. איינער האט געזאגט בדרך צחות אז המן איז ראשי תיבות המן האלט מיט נייעס. ס'איז אפשר נוגע יעצט בזמנינו די וועלט קאכט און מ'איז busy מיט הצלחות און חס ושלום די פארקערטע. מ'זאל האלטן קאפ מ'דארף יעדער האט א עבודה צו דאווענען מ'דארף איינרייסן יעדע איינער מ'דארף טון וואס מ'דארף טון, נישט זיין busy מיט די נייעס, א נסיון איך רעד צו זיך אליינס, אבער רבי דוד שמואל האט מיך געהייסן מעורר זיין so I'm doing my job. אמר רבי שמעון, געשטאנען אין די משנה וכולה היתה קריבה בין הערבים, מ'האט מקריב געווען די גאנצע זאך בין הערבים, שאין מחנכין את מזבח הזהב אלא בקטורת הסמים של בין הערבים וכו'. פרעגט די גמרא והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז מ'איז נישט מחנך די מזבח הזהב אלא בקטורת הסמים של שחר, פארוואס זאגסטו מיך יעצט בין הערבים? זאגט די גמרא תנאי, ס'איז מחלוקת פון תנאים, איין תנא האלט מ'איז מחנך די ערשטע מאל מ'האט באנייט די מזבח הקטורת האט מען עס געטון ביינאכט, און די צווייטע תנא האלט אז ס'איז געווען אינדערפרי. אמר אביי, מסתברא כמאן דאמר בקטורת של בין הערבים, ס'איז מסתבר אז די ערשטע מאל מ'האט באנייט די מזבח הזהב איז געווען ביינאכט, פארוואס? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק והקטיר עליו אויף די מזבח הזהב אהרן קטורת סמים בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות יקטירנה, so מ'האט אויפגעקלינט די מנורה אינדערפרי. Now אי לאו דעביד הדלקה מאורתא, ווען מ'גרייט נישט צו די מנורה פון ביינאכט, אין other words מ'האט נישט געצינדן ביינאכט, הטבה בצפרא מהיכא, איז נישטא וואס אויפצוקלינען אינדערפרי. די פאקט אז מ'דארף אויפקלינען אינדערפרי איז proof מ'האט שוין אנגעצינדן ביינאכט פריער. so זיכער מ'האט אנגעהויבן די הדלקה ביינאכט, און ממילא דארף מען מיטיב זיין די נרות אינדערפרי. היות די מנורה האט מען מחנך געווען בין הערבים איז מסתבר מ'האט באנייט די מזבח הזהב אויך אין יענע צייט, ווייל ווען די פסוק זאגט ובהעלת אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה, די אנהייב פון די קטורת איז געווען גלייך לעבן די זמן הדלקת הנרות, און היות די צוויי זאכן גייען צוזאמען די הדלקת הנרות און הקטרת הנרות, אויב אזוי האט מען מסתמא באנייט די מזבח ביינאכט as well. Now למאן דאמר בקטורת הסמים של שחר, מען באנייט די מזבח הזהב מיט די קטורת פון אינדערפרי, גמר ממזבח העולה, ער לערנט עס ארויס פון די מזבח העולה. מה להלן, אזוי ווי ביי די מזבח העולה, בתמיד של שחר, אזוי ווי מען האט געלערנט אויבן, די ערשטע מאל מען האט עס גענוצט איז געווען אינדערפרי, אף כאן, אזוי אויך די מזבח הזהב דקטורת איז אויך דווקא בקטורת הסמים של שחר מיט אינדערפרי, און דער תנא וויל בעסער ארויסלערנען די מזבח הזהב פון די מזבח העולה ווי איידער די מזבח הזהב פון די מנורה. געשטאנען אין די משנה, ולא מחנכין את השולחן אלא בלחם הפנים בשבת. זאגט די גמרא, אלא בכל לחניכי הוא דלא מחנך, זאגסט מ'קען נישט באנייען די שולחן, אבער קדושי מקדש אבער ארויפלייגן די נייע ברויטן קען מען יא טון אינמיטן די וואך? זיכער נישט, די שולחן האט נישט מקדש געווען די ברויט נאר אין שבת, היות די שולחן איז נישט מקדש די ברויט נאר אין שבת איז קלאר מ'האט עס אויך נישט מחנך געווען נאר אין שבת, so וואס וויל די משנה אונז דא לאזן הערן? זאגט די גמרא היא גופא קא משמע לן, דאס טאקע וויל די משנה אונז לאזן הערן, די חינוך וקידוש דשולחן בשבת איז אז ביידע זאכן, סיי באנייען די שולחן, סיי באנייען די פרישע ברויטן, אלעס דארף זיין דווקא אין שבת, כדקתני סיפא, אזוי ווי ס'שטייט אין די סיפא פון די משנה, ולא את המנורה אלא בשבעה נרותיה בין הערבים, מ'האט נישט באנייט די מנורה נאר מיט די זיבן לעכטלעך פארנאכטס, און דא אויך מיינט מען נישט צו זאגן נאר די חינוך פון די מנורה איז נאר געווען ביינאכט, ווייל אנדערש ווי די שולחן, מ'האט דא גארנישט מקדש געווען, די גאנצע עבודה, די גאנצע זאך איז די הדלקה איז נאר געווען ביינאכט, איז קלאר אז מ'קען דאס נאר מחנך זיין בין הערבים. גייט מען מוזן זאגן, די משנה וויל אונז לאזן הערן, אז אלע ענינים פון די מנורה, סיי באנייען, סיי אנצינדן, איז נאר געווען ביינאכט, און אזוי אויך לגבי די שולחן וויל די משנה זאגן, אלע ענינים פון די שולחן, סיי באנייען, סיי לייגן די קידוש פון די לחם הפנים, איז דווקא געווען אין שבת. דער רמב ם אין הלכות תלמוד תורה שרייבט, א מענטש וואס וויל זוכה זיין לכתרה של תורה, עיקר עסק התורה היא בלילה, די main זאך איז ביינאכט, קען זיין פארדעם איז אונז באשערט צו לערנען די שיעור ביינאכט, ווייל די עיקר תורה איז ביינאכט, און ער שרייבט, ולא יאבד אפילו לילה אחד מלילותיו, ער זאל נישט פארפאסן אפילו איין נאכט, again די וויכטיגקייט פון דף יומי, יעדע נאכט, כל יום תמיד, יא אפילו איך לילה אחד מלילותיו. און מ'זעט דא אויך אין מחנכין המנורה, די מנורה איז דאך מרמז אויף די תורה הקדושה, מ'קען נישט מחנך זיין, מ'קען נישט מקדש ווערן אלא בלילה. אזוי אויך שטייט ביי די שולחן, די חינוך השולחן איז אין שבת. האט רבי דוד שמואל געזאגט אז די בדרך כלל במשך די וואך, די עולם איז busy וויפיל מאל עסן די עלטערן מיט די קינדער אויף איינמאל supper, ס'איז נישט דא אזוי מסוגל מחנך צו זיין די קינדער בשעת supper. אבער בשעת שבת קודש ביים טיש ביי די סעודה, דעמאלס איז א זמן צו דערציילן סיפורי צדיקים, צו פארברענגען מיט די קינדער, לערנען מיט די קינדער, צו זאגן דברי תורה, דאס איז מרומז דא, דער חינוך השולחן איז אין שבת, מען איז מחנך די קינדער אין שבת. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, זהו קטורת שעלתה ליחיד על מזבח החיצון. אנדערש פון די קטורת פון ציבור וואס איז געווען יעדן טאג אויף די מזבח הפנימי, והוראת שעה היתה, ס'איז געווען א one time shot וואס מ'האט געברענגט קטורת א יחיד אויף די מזבח החיצון. פרעגט די גמרא היכא, ווען exactly איז געווען דער one time shot וואס א יחיד האט געברענגט קטורת אויף די מזבח החיצון? אמר רב פפא בנשיאין, ווען מ'האט באנייט די מזבח האט יעדער נשיא געברענגט זיינע קרבנות און דארט איז געווען involved אויך די קטורת אויף די מזבח החיצון אזוי ווי די פסוק זאגט כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, די נשיאים האבן געברענגט קטורת אויף די מזבח החיצון. זאגט די גמרא אלא יחיד על מזבח החיצון הוא דלא, די יחיד קען נישט ברענגן קיין קטורת אויף די מזבח החיצון, דאס איז טאקע געווען א הוראת שעה, was a one time shot, אבער ממילא דווקא דעמאלסט אבער אלע אנדערע מאל נישט, אבער על מזבח הפנימי מקריב גייסט מיר זאגן א יחיד אויב ער וויל קען ער יא ברענגען אויף די מזבח הפנימי, ותו נאך איז שווער, על מזבח החיצון זאגסטו דווקא יחיד הוא דלא, קען א יחיד נישט ברענגן קיין עקסטרע קטורת, הא ציבור מקריבי אבער די ציבור קען יא ברענגען אויף די מזבח החיצון, איז that so? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא יכול יהא יחיד מתנדב ומביא כיוצא בו, קען זיין א יחיד קען ברענגען קטורת און ער ברענגט עס אזוי ווי די ציבור בנדבה, אזוי ווי די ציבור ברענגט א קטורת קען א יחיד אויך ברענגען, וקורא אני בה און איך וועל זאגן די פסוק מוצא שפתיך תשמע ועשית כאשר נדרת, וואס זאל מען טון? האסט געמאכט א נדר ביסטו מחיוב מקיים צו זיין, האסט געזאגט גייסט ברענגען קטורת האסט נישט קיין ברירה דו מוזט עס ברענגען. תלמוד לומר שטייט אין פסוק לגבי די מזבח הזהב לא תעלו עליו קטורת זרה, מען קען נישט מקטיר זיין קיין קטורת פאר יחיד ever חוץ פון די one time shot דעמאלס ביי די נשיאים. יכול לא יהא יחיד מביא, א יחיד קען נישט ברענגען קיין קטורת בנדבה שאין מביא חובתו כיוצא בה ווייל ס'קומט נישט אויס ער האט קיינמאל נישט די חיוב צו ברענגען קטורת בכלל, אויב אזוי קען ער נישט ברענגען בנדבה. אבל ציבור יהא מביא, קען זיין די ציבור קען יא ברענגען אויף די מזבח הפנימי שמביא חובה כיוצא בו, די ציבור ברענגט דאך יעדן טאג צוויי מאל, אויב אזוי קען זיין אויב די ציבור וויל for whatever reason ברענגען א double א נדבה מ'זאל ברענגען פיר מאל, קען זיין מ'מעג, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לא תעלו, ס'איז א לשון רבים, אז אלע קטורת פון נדבה סיי פון א יחיד סיי פון א ציבור איז considered א זרה א פרעמדע זאך און מ'טאר נישט מקריב זיין קיין פרעמדע קטורת. יכול וואלט איך געוואלט מיינען לא יעלו מ'זאל נישט מקריב זיין די קטורת על מזבח על מזבח הפנימי אבל יעלו על מזבח החיצון, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים לקודש ככל אשר ציוויתיך יעשו, דער ככל אשר ציוויתיך לערנט אונז אין לך אלא מה שאמור בענין, דווקא וואס שטייט בפירוש אין די תורה ביי די פרשה פון קטורת which is די חוב פון די ציבור און עס ברענגען אויף די מזבח הפנימי, אבער קטורת נדבה קען מען נישט ברענגען אפילו אויף די מזבח החיצון אפילו של ציבור. על כל פנים זעט מען דא אין די ברייתא מען ברענגט נישט קיין קטורת פון א יחיד אויף די מזבח הפנימי קטורת פון ציבור אויף די מזבח החיצון, לכאורה איז עס א סתירה צו די טענה פון די ברייתא, אמר רב פפא לא מיבעיא קא מינה ס'איז גארנישט קיין סתירה. לא מיבעיא ציבור על מזבח החיצון, זיכער אז די ציבור קען נישט ברענגען אויף די outside מזבח דלא אשכחן, מ'זעט קיינמאל נישט אז די ציבור האט געדארפט ברענגען אין די תורה אויף די מזבח החיצון, ולא מיבעיא יחיד על מזבח הפנימי דלא אשכחן, מ'זעט קיינמאל נישט אז מ'האט עס געברענגט אינעווייניג אז א יחיד זאל קענען ברענגען, אלא אפילו יחיד על מזבח החיצון דאשכחן בנשיאין, ס'יא דא א precedent, די נשיאים האבן שוין געברענגט אויף די מזבח החיצון, אפשר זאל מען אויך קענען ברענגען א יחיד קען אויך ברענגען outside, אויף דעם זאגט ער הוראת שעה היתה ס'איז געווען א one time shot און מ'קען זיך נישט אויסלערנען פון דעם, קומט אויס די ערשטע ברייתא אסר'ט אויך די קטורת פון א יחיד אויף די מזבח הפנימי און די קטורת פון די ציבור אויף די מזבח החיצון, ס'איז no סתירה צווישן די צוויי ברייתות. קומט אויס די ציבור אדער די יחיד האט נישט קיין שום מציאות צו ברענגען אנדערע קטורת חוץ פון וואס די תורה האט בפירוש געהייסן של ציבור אויף די מזבח הפנימי אבער נאר איינמאל אינדערפרי און איינמאל ביינאכט און יום כיפור פארשטייט זיך, פאר everything else איז קטורת זרה. ס'איז די הייליגע משנה. חביתי כהן גדול, די מנחת מחבת וואס די כהן גדול האט געברענגט צוויי מאל אין טאג, האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט, so די חביתי כהן גדול, טייל פלעצער ווערט עס אנגערופן מנחת חביתין, טייל מאל ווערט עס אנגערופן מנחת כהן משיח, ס'איז א מנחת מחבת מ'האט געברענגט אין א pan, די כהן האט עס געברענגט עשירית האיפה סולת, מחציתה בבוקר און מחציתה בערב, און היות ס'איז fried ווערט עס אנגערופן חביתין, על מחבת בשמן תעשה רופט מען עס אן א מנחת מחבת, און אזוי ווי מען רופט להבדיל אין ארץ ישראל א חביתה, יא מען מאכט עס אין א frying pan ווערט עס אנגערופן מיט דער נאמען. זאלסטו וויסן אבער, מען דארף טאקע ברענגען האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט, but, לא היו באין חצאין, מען האט נישט געברענגט פון דערהיים א האלבע פאונד לאמיר זאגן אינדערפרי און א האלבע פאונד ביינאכט, אלא מביא עשרון שלם וחוצאי, ברענג א full pound or whatever די measurement איז געווען, א גאנצע עשרון, וחוצאי, צוטייל עס אין די בית המקדש האלב פאר אינדערפרי און האלב פאר ביינאכט, ומקריב מחצה בבוקר ומחצה בין הערבים. וואס וועט זיין כהן שמביא מחצה האט שוין מקריב געווען די חלק פון אינדערפרי, שחרית, ומת איז ער געשטארבן, ומינו כהן אחר תחתיו, מ'האט טאקע אוועקגעשטעלט א נייע כהן גדול, ער דארף אבער יעצט טון, ער הייבט אן פון אינמיטן די process, לא יביא חצי עשרון מביתו, אפילו די איין מאל זאל ער אויך נישט ברענגען א האלבע פון זיין הויז, נאר ולא חצי עשרונו של ראשון, ער קען אויך נישט ברענגען part two וואס די ערשטע האט אנגעהויבן, נאר וואס דען, אלא מביא עשרון שלם ער ברענגט א גאנצע measurement וחוצאו און ער צוטיילט עס אויף האלב, ומקריב מחצה ער איז מקריב טאקע part two, ומחצה אבד, די אנדערע האלב גייט ער טאקע דארפן לאזן פארלוירן גיין. נמצאו שני חצאין קריבין, צוויי האלבע האט מען מקריב געווען, in other words, part one פון די ערשטע כהן גדול און part two פון די צווייטע כהן גדול, ושני חצאין אבדין, part two פון די ערשטע כהן גדול און part one פון די צווייטע כהן גדול זענען פארלוירן געווארן. האלט מען דף נ' עמוד ב' נאך די משנה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, נ' עמוד ב' נאך די משנה. אילו נאמר סולת מנחה מחצית בבוקר ומחצית בערב הייתי אומר וואלט איך געזאגט, מביא חצי עישורין מביתו שחרית ומקריב ברענג א האלבע measurement פון די פרי פון דיין הויז זיי עס מקריב חצי עישורין מביתו ערבית ומקריב האלב אין די פרי און האלב פון ביינאכט. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ניין דאס איז נישט ריכטיג איך וויל זאלסט ברענגען א full measurement עשירית האיפה סולת מנחה תמיד מחציתה בבוקר ומחציתה בערב מחציתה בבוקר מיינט מחצה משלו הוא מקריב דו נעם האלב פון די measurement וואס דו האסט געברענגט און דאס זיי מקריב in other words הא כיצד מביא עשרון שלו וחציו, דו ברענג א full pounder לאמיר עס רופן, און צוטייל עס דארטן, ומקריב מחצה בבוקר ומחצה בין הערבים. ברענג מיך נישט קיין צוויי half pounds, ברענג א גאנצע pound, צוטייל עס אין די בית המקדש זיי מקריב האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט. וואס וועט זיין נטמא מחצה של בין הערבים, טאמער די צווייטע האלב וואס מ'האט געדארפט ברענגען פאר ביינאכט איז געווארן טמא אדער או שאבד ס'איז פארלוירן געווארן, יכול יביא חצי עישורין מביתו דארפסט נאר ברענגען א האלבע pound פון די פרי ערבית ויקריב און זאלסט מקריב זיין די האלב, תלמוד לומר ניין, מחציתה בבוקר ומחציתה בערב, מחציתה בערב מיינט מחצה משלו הוא מביא, ס'דארף זיין 50% from די full package, הא כיצד? מביא עשרון שלו מביתו וחציו, ברענג א גאנצע pound פון די היים, צעטייל עס, ומקריב מחצה, זיי מקריב, האלט דאך דא מ'דארף דאך האבן נאר part two, so זיי מקריב טאקע א האלב, און די צווייטע האלב ומחצה אבד, די אנדערע האלב וועט טאקע ווערן פארלוירן. נמצאו קומט אויס שני חצאין קריבין און שני חצאין אבדין, צוויי האלבן גייען מקריב ווערן, און צוויי האלבן גייען פארלוירן ווערן, in other words, part one פון אינדערפרי איז טאקע מקריב געווארן, part two פון אינדערפרי וואס האט געדארפט זיין פאר ביינאכט גייט מען דארפן מאכן פארלירן, יעצט פון די צווייטע חלק וואס ער ברענגט יעצט פון אינדערהיים נאכמיטאג, part one from part two גייט מען טאקע מקריב זיין און part two פון two גייט ווערן פארלוירן. די זעלבע זאך כהן גדול שהקריב מחצה שחרית א כהן גדול וואס האט מקריב געווען האלבן פון אינדערפרי ומת און ער איז געשטארבן ומינו אחר תחתיו מען האט יעצט געשטעלט א נייע כהן גדול יכול יביא חצי עישורין מביתו ער זאל ברענגען א האלבע pound פון די היים או חצי עשרונו של ראשון זאל ברענגען part two פון די כהן וואס איז נפטר געווארן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ומחציתה בערב, די איבריגע ו' לערנט אונז מחצה משלו הוא מביא ומקריב, ער דארף ברענגען א גאנצע און מקריב זיין האלב, even though די ערשטע האלב שטייט נאך, הא כיצד מביא עשרון שלו וחציו ברענג א גאנצע pound און צוטייל עס אין צוויי ומקריב מחצה ומחצה אבד ונמצאו שני חצאין אבדין צוויי האלבן גייען פארלוירן ווערן ושני חצאין קריבין צוויי האלבן גייען ווערן מקריב. תני תנא קמיה דרב נחמן, א תנא האט געלערנט א בקי אין משניות און ברייתות האט געלערנט פאר רב נחמן די following ברייתא, מחצה ראשון די ערשטע האלב פון דער כהן וואס איז נפטר געווארן, ומחצה שני די צווייטע האלב פון דער כהן פון די צווייטע כהן, פארברען עס נישט right away, נאר וואס דען, תעובר צורתן, לאז עס ליגן ביז אינדערפרי, ביז די עלות השחר, ויצא לבית השריפה, ערשט דעמאלסט וועט מען עס ארויסנעמען לבית השריפה, אזוי ווי אנדערע קדשים וואס זענען פסול. אמר ליה רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט, לאמיר פארשטיין. בשלמא ראשון, in other words, part two פון דער כהן וואס איז נפטר געווארן, פארשטיי איך מ'דארף עס לאזן איבערנעכטיגן פאר מ'גייט עס פארברענען, ווייל איכתר להקרבה, ס'איז געווען qualified צו גיין אויף דעם מזבח, און ממילא קען מען עס נישט קיין פסול אין זיך אליינס, נאר ס'איז דא א technical issue דער כהן איז נפטר געווארן קען מען עס נישט פארברענען פאר ס'וועט האבן א עכטע פסול, דארף מען ווארטן ביז ס'וועט איבערנעכטיגן און ס'וועט ווערן פסול בלינה. אלא שני למה לי עיבור צורה, ביי part two פון די צווייטע כהן, פארוואס דארף מען ווארטן ביז אינדערפרי? מעיקרא לאיבוד קאתי, ווען ער האט געברענגט א full pound האט ער געוואוסט האלב גייט גיין אין די garbage, אויב אזוי קענסטו עס שוין פארברענען right away, פארוואס דארפסטו ווארטן ביז אינדערפרי? ס'איז א פסול בגופו, פארברען עס right away. זאגט ער, דאמר לך מני, ווער איז דער תנא וואס האט דיר דאס געזאגט? in other words, ווי וועם לערנסטו די ברייתא וואס האלט אז מ'דארף האבן עיבור צורה, מ'דארף עס לאזן נעכטיגן ביז אינדערפרי, even though דער קרבן איז פסול בגופו? תנא דבי רבה בר אבוה, די תנא פון רבה בר אבוה, דאמר וואס ער זאגט אפילו פיגול, וואס פיגול איז א פסול אין די גוף פון די פלייש, טעון עיבור צורה דארף מען אויך ווארטן ביז אינדערפרי פאר מען גייט עס פארברענען. so פיגול obviously איז א קרבן וואס מען האט געטראכט מען גייט עס עסן חוץ לזמנו. רבה בר אבוה לערנט ארויס פון א גזירה שווה פון נותר, א קרבן וואס איז אדורך די זמן, ס'איז אדורך די expiration date, שטייט דארטן לגבי פיגול והנפש האוכלת ממנו עוונה תשא. ביי נותר שטייט ואוכליו עוונו ישאו. די לשון עוון וואס שטייט ביי ביידע לערנט רבה בר אבוה, אזוי ווי נותר קען מען נישט פארברענען נאר נאכדעם וואס ס'האט איבערגענעכטיגט, ווייל ס'איז שוין אדורך די נאכט, אזוי אויך פיגול ווערט נישט פארברענט נאר דורך עיבור צורה. היות אפילו פיגול וואס איז סאך א הארבערע זאך, ס'איז מן התורה און דארף האבן עיבור צורה, איז זיכער די חצי עשרון פון די צווייטע דארף אויך האבן עיבור צורה פאר מ'גייט עס פארברענען. רב אשי אמר אפילו תימא רבנן, איך וויל נישט זאגן סגייט אזוי ווי א יחיד, ס'קען גיין אפילו לויט רבנן וואס האלטן אויכעט אז פסול בגופו דארף נישט האבן סתם אזוי קיין עיבור צורה. אבער כיוון דבעידנא דפלגינהו, ווען ער ברענגט דא אריין די full pound, ער גייט עס יעצט צוטיילן אין צוויי חלקים, אי בעי אהיי מקריב, אי בעי אהיי מקריב, ער קען מקריב זיין די רעכטע batch, ער קען מקריב זיין די לינקע batch, אויב אזוי מחזי חזי זענען זיי considered אזוי ווי זענען ביידע געווען ראוי, ממילא אז ס'גייט ווערן לאיבוד הייסט עס נישט פסולו, ממילא אפילו די חצי שעירים וואס גייט גיין לאיבוד הייסט נישט קיין פסול בגופו, דארף עס האבן עיבור צורה פאר מ'גייט עס פארברענען. איתמר האבן געלערנט א מחלוקת אמוראים, חביתי כהן גדול כיצד עושין אותן, וואס איז געווען די process, וויאזוי האט מען געמאכט די מנחת חביתין? רב חייא בר אבא אמר, רבי יוחנן, אה so לאמיר פארשטיין וואס איז די issue, ווייל ס'דא צוויי פסוקים, איין פסוק שטייט על מחבת בשמן תעשה, מ'זאל עס לייגן אין א frying pan, לאמיר עס רופן frying process, די צווייטע פסוק שטייט תפוני מנחת פתים, איז משמע מ'דארף עס באקן, so מ'דארף עס סיי באקן און סיי פרייען, וועלכע קומט ערשט? so רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן אופה, קודם זאל מען עס באקן אין די אויווען ואחר כך מטגנה, נאכדעם האט מען עס געפרייט, רב אסי אמר רב חנינא זאגט מטגנה קודם זאל מען עס פרייען ואחר כך אופה, נאכדעם זאל מען עס באקן אין אויוון, און די גמרא איז מסביר. אמר רב חייא בר אבא, כוותיה דידי מסתברא איך האלט מיין סברה איז בעסער אז קודם זאל מען עס באקן און נאכדעם זאל מען עס פרייען, ווייל די פסוק זאגט ביי די מנחת חביתין די לשון תפוני, ס'איז אזוי ווי א play on words, צוזאמגעשטעלט צוויי ווערטער, תאפנה נאה, בשעת'ן באקן, it should be in a good status, ס'זאל אויסזען שיין, טאמער דו גייסט עס פרייען פריער גייט עס זיין אביסעלע שווארץ, fatty, ס'גייט נישט זיין אזוי בא'טעמ'ט, אויב אזוי איך וויל ס'זאל זיין שיין בשעת מ'גייט קער נעמען דערפון, די אפי' זאל זיין ערשט, אויב אזוי וועט עס זיין שיין בשעת'ן באקן, און נאכדעם וועט מען עס פרייען. רב אסי אמר, ניין, מ'גייט דרש'ן די ווערטער אביסל אנדערש, כוותיה דידי מסתברא, תפוני איז א לשון פון תאפנה נא, אזוי ווי ס'שטייט ביי די קרבן פסח נא ומבושל, אל תאכלו ממנו נא ומבושל מיינט האלב געבראטן, ניין, ס'איז אבער תאפנה נא מיינט ס'זאל זיין אביסל געבאקן, נישט אינגאנצן, וואס מיינט דאס? אז קודם זאל עס זיין געפרייט פאר מ'גייט עס באקן, תאפנה נא, it should be partially baked, דאס איז די frying process פאר מ'גייט עס באקן. זאגט די גמרא actually, ס'איז א three way מחלוקת, א מחלוקת פון תנאים כתנאי, ס'האט מען געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק תפוני, איין מהלך איז, תאפנה נא, תאפנה נא, מ'זאל עס באקן אביסל, אין other words מ'זאל עס ערשט פרייען און נאכדעם באקן. רבי אומר תפוני איז, תאפנה נאה, ס'זאל זיין קודם גוט געבאקן און נאכדעם זאל מען עס פרייען. דא איז דא א דריטע שיטה, רבי יוסי אומר תאפנה רבה, מ'זאל עס באקן עטליכע מאל. so איינמאל פארן פרייען און איינמאל נאכן פרייען. so לויט רבי יוסי גייט מען עס קודם באקן, פרייען, און נאכדעם באקן נאכאמאל. איז רבי יוסי מסביר, ווייל מיט מיין שיטה, אית ליה נא, סיי ס'איז partially, די ערשטע מאל מ'באקט עס איז אביסל געבאקן, ואית ליה נאה, און אויך ס'וועט זיין שיין געבאקן, און ממילא איז מיין מהלך בעסער, און אזוי וויל איז די ריכטיגע וועג עס צו טון. האט מען געהאט א three way מחלוקת וויאזוי עס צו טון, קודם פרייען, קודם באקן, אדער פרייען, אדער באקן, פרייען, און נאכדעם באקן נאכאמאל. אין מגילה זעט מען, אחשורוש האט געזאגט צו מרדכי ואסתר, ואתם כתבו על היהודים כטוב בעיניכם, וכתב אשר נכתב בשם המלך ונחתם בטבעת המלך אין להשיב. so שרייבטס פאר די אידן whatever עטס ווילטס אזוי ווי ס'געפעלט ענק, זאלסט וויסן אבער אז א כתב וואס די קעניג האט געשריבן און מ'האט עס געזיגלט מיט די קעניג'ס זיגל קען מען נישט צוריק דרייען. לכאורה דארף מען פארשטיין וואס זאגט ער דא? לכאורה זעט אויס ווי א תרתי דסתרי. קודם זאגט ער כתבו על היהודים כמו שתרצו, וויאזוי עטס ווילטס אלע גוטע גזירות נייע גזירות קענסטו שרייבן פאר די אידן. נאכדעם זאגט ער וואס ער האט געשריבן פריער קען מען שוין נישט טשעינדזשן, אויב מען קען נישט טשעינדזשן די אלטע גזירה וואס טוט מען אויף מיט די נייע גזירות? זאגט דער מלבי"ם אז די גזירה וואס ער האט געשריבן להשמיד להרוג את כל היהודים מנער ועד זקן דאס איז געווען די ערשטע גזירה, ער האט געזאגט מען זאל אויסהרג'ן אלע אידן פון יונג ביז אלט, now מען קען עס ליינען אויף צוויי אופנים, די ערשטע וועג איז די פשוט'ע וועג, להשמיד להרוג את כל היהודים רחמנא לצלן מען וועט אויסהרג'נען אלע אידן, די צווייטע וועג קען זיין, להשמיד להרוג ולאבד את כל, מען גייט אפווישן אלע, ווער גייט דאס טון? ווער גייט זיין די aggressor? די אידן, היהודים. זאגט אחשורוש צו מרדכי ואסתר, ואתם כתבו לכם על היהודים, אין other words, וועלכע ניגון זאל מען זעצן די פסוק? אזוי ווי עטס ווילטס אז די אידן זאלן זיין די aggressors, די אידן גייען זיין די וואס גייען מקיים זיין להשמיד ולהרוג את כל הגוים, פארוואס דארף מען דווקא אויף אזא אופן זעצן די לשון? ווייל ס'מוז זיין אויף אזא אופן, ווייל סוף כל סוף די גזירת המלך אין להשיב, מ'קען נישט צוריקדרייען, אויב אזוי איז דאס די איינציגסטע וועג ווי אזוי מ'קען עס טון, איבערצודרייען די גזירה לטובת כלל ישראל, ממילא האט געזאגט אויף אזא אופן זעצט די פסוק מ'זאל טון, ווער זאל טון? די אידן, און ממילא מקוים ווערן די גזירה לטובת די אידן, די אייבערשטער זאל טאקע העלפן אונזערע טעג זאל מען אויך זען די ישועות, זאל נתהפך ווערן לשמחה לישועה, א גרינגן תענית און א פרייליכן פורים, מ'זאל מקבל זיין אלע השפעות פונעם הייליגן יום טוב. Thank you.